Allahu Ekber, Allahu Ekber. Артабан был хадисте дәвам итеп, ялган шәһадәт, я булма ялган итеп ант итү турасында һүз бара. Уны шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям олы гунахтар исемлегенә индергән. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов был турала булай дип әйтә: ялган шәһадәттең олы гунах икәне хакында башка хадистәр дә күп. Ысынлап та был ялган шәһадәт турасында бер генә хадистә түгел, башка хадистәрдә лә ул мәсьәлә сагыла һәм уның олы гунах икәне әйтелә. Ялган шәһадәт бирү һәм дә ата-әсәгә ата-әсәне тыңламау, ул бергә килүендә тей, ошо ике гунахтан бергә килүендә зур гыйбрәт бардыр ди. Кәрәк ант итү менән, кәрәк ант итмәйсә генә, ант вакытында Коръән Кәримдә үпһәлә, үпмәһәлә, тәһарәт менән булһын, тәһарәтһез булһын, ялган шәһадәт бирү мөселман кеше өчен мотлак дөрес түгелдер ди. Баны белеп үтүгә, үткәндән һуң хәтердә тотып торган өчен баланы шулай итеп тәрбияләргә кәрәктер дип әйтә Ризаетдин Фәхретдинов. Һәм олы гунахлар хакында 216-нчы хадис шәрхендә, ялган шәһадәт хакында 231-нче хадис шәрхендә һүз булыр әле. Димәк, был китаптың дәвамында был мәсьәләләргә Ризаетдин Фәхретдинов тагы ла туктап үтербез дип әйтеп үтә. Аллаһу Экбер, Аллаһу Экбер. Артабан 52-нче хадискә килгән вакытта бында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: "Аксарун наси зунубан яумал кияма, аксаруһум каламан фима ла ягниһи." Баны Ризаетдин Фәхретдинов булай тәрҗемә кылган: "Кыямәт көнендә гөнаһы күп булган кеше дөньяла вакытта әһәмиятсез һүзне күп һөйләүче кешеләр." Димәк, үзенә кагылышы булмаган һүзләрне һөйләүче кеше кыямәт көнендә күп гунахтар менән булыр. Я булмаһа, үзеңә кагылмаган әйберне һөйләү, артык мәсьәләләр менән кызыксынып улар турасында һөйләшеп ултыру, уларны гайбәт итеп һөйләү безнең шәригатебездә күркәм эшләрдән түгелдер. Теле тарафынан әдәм балаһына киләсәк язалар, куркынычтар бик олуг булганлыктан Рәсүл Әкрәм хәзрәтләре мөмкин тиклем кадәр телде тыю хакында өммәтен тура юлга күрһәткән ине. Юк-бар һүз менән гомер үткәрмәскә насихат иткән ине дип Ризаетдин Фәхретдинов. Ысынлап та Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям башка хадисләрендә лә безне менә шул тел гунаһынан тыя, тел бәлаһеннән. Чөнки ысынлап та безнең билдәле шагыйрыбыз Мифтахиддин Акмулла ла 100 бәләнең 99-ы телдән туур дигән һүзләр әйткән ине. Ягъни ысынлап та күп гунаһтар, күп насар эшләр менә шул тел менән бәйле. Шуңа күрә кеше һөйләшкән вакытта был мәсьәләгә кеше менән аралашканда бик тә игътибарлы булһа ине. Телдә иркен ебәрү, ялган вә хата, гайбәт һәм ялган һүз һөйләү, ике күз буяусылык һәм дә инде изгелекте кешегә күрһәтер өчен генә эшләүсе ниндәйдер башка әйберләр һөйләү. Улар ошо афәтләргә сәбәп булып тора, Ризаетдин Фәхретдинов. Ләкин телдә хаклайым дип бөтенләй тик тору лазым түгелдер ди. Инде теге гунаһтан, был гунаһтан куркам дип бөтенләй һөйләшмәү мөһим, шулай ук куркам түгелдер. Әгәр дә кемдер һөйләшмәй торһа, ул бер-берегә лә охшамас ине, бөтенләй һөйләшмәһә. Һүзне я ошо 4 кагыйдәгә айырырга мөмкин. 4 кысымга я булмаһа бүлеккә айырырга мөмкин ди Ризаетдин Фәхретдинов. Беренчеһе, димәк, ул зарар, икенчеһе файда, өченчеһе зарар да файда ла бар, һәм 4-нчеһендә береһе лә юк ди. Ошоларның беренчеһендә мотлак сукут, ягъни һүздән тукталу кылырга тиеш. Әгәр дә инде зарарлы гына һөйләй икән кеше, быны ул бөтенләй һөйләмәһен. Икенчеһенә килгән вакытта һөйләү мөһим. Әгәр дә инде ул кәрәкле әйберләрне һөйләй икән, был хатта уның өчен мөһим дә. Өченчеһенә без әйттек инде, онда зарар да, файда ла бар. Әгәр дә инде зарар да һәм файда ла булһа, был осракта кәрәк сакта һөйләргә, файдаһы булмаган осракта һөйләмәскә лә кәрәк. 4-нчеһендә шулай ук һөйләмәү мөһим. Әгәр дә файда ла һәм инде
әйтеүебезсә, зарар да булһа, икеһе лә береһе лә булмаһа дөрөҫөрәге, был осраҡта сөкөт ләзим дигән. Ризаетдин Фәхретдинов, я булмаһа тыйылып ҡалыу шулай уҡ мөһим. Сөнки һәм файда, һәм зарар юҡ нәмә менән шөғөлләнеү ваҡытты әрәм итеүҙән ғибәрәттер ти. Әһәмиәтһеҙ һүҙҙәр менән ваҡыт үткәреүҙең сәбәптәре ошоларҙыр. Кәрәк түгел нәмәләрҙе тикшереү һәм төпсөү, тураһында ҡомһоҙ булыу. Икенсеһе, бер кешегә дуҫлыҡ күрһәтеү өсөн һүҙ табырға тырышыу. Өсөнсөһө, ваҡыт үткәреү һәм башҡа шундай нәмәләрҙе һөйләү инде. Ашау-эсеү мәжлестәрендә һөйләшеүҙәр күбеһенсә ошо өсөнсө бүлектән булалыр ти. Ысынлап та ашап эскән ваҡытта ваҡыт үткәреү өсөн һәм башҡа шундай нәмәләрҙә һөйләшеүҙәр. Ошо афәттән һаҡланыу ниәте менән ҡунаҡтарға йөрөмәй торған кешеләрҙе аш-һыуға йөрөмәй, дәғүәткә ижабәт итмәй, йә булмаһа саҡырғанды ҡабул итмәй, ҡәрендәшлек хаҡын үтәмәй, һәм башҡа кешеләрҙе, туғандарҙы һанға һуҡмай тип, ғәйепләргә зан итергә тейешле түгелдер ти. Тимәк, улар тураһында шундай насар фекер уйларға кәрәкмәйҙер ти. Телде афәттән һаҡлау өсөн иң еңел юл мәғәнәһеҙ халыҡтан, мәғәнәһеҙ кешеләрҙән азат булыу, уларҙан аулаҡ булыу, аш-һыу мәжлестәренә йөрөмәү һәм мәғәнәһеҙ кешеләргә ҡатышмауҙыр ти. Шулай итеп, Ризаетдин Фәхретдинов был үҙенең хәдискә шәрхендә беренсенән әйтеүебеҙсә, уны һәр бер һүҙҙе 4 өлөшкә бүлә: файҙалы, файҙаһыҙ, файҙаһы ла булған, файҙаһы ла булмаған. Һәм ошонда инде беҙҙе тик файҙалы әйберҙәрҙе һөйләргә саҡыра. Артабан шулай уҡ Ризаетдин Фәхретдинов былай тип әйтә: тел үҙе кескенә булһа ла, әҫәре бик ҙур. Әҫәре тигәндә инде уның эҙемтәһе, һөҙөмтәһе, эҙе. Тел сәбәпле олуғ хәдистәр сыға һәм әҙәм балаларының башына дәһшәтле һәләкәттәр килә. Шуның өсөн Рәсулулла хәҙрәттәре телгә хужа булырға вә үлсәп һөйләргә бойорҙолар. Ысынлап та, тел үҙе бәләкәй генә булһа ла, телдән иң күп бәләләр тыуа, күп гөнаһтар шуның менән бәйле. Шуға күрә лә ысынлап та һөйләгән ваҡытта һәр ваҡыт уйлап һөйләргә кәрәктер. Һәм инде бер ошондай риүәйәт уҡыған инек. Бер ғалим боронғо замандарда, сәләфтәр заманында, Ризаетдин Фәхретдиновтың термины менән әйткәндә, яғни сәхәбәләр, табиғиндар осоронда бер кеше юлда китеп барғанда яңғыҙ ҡатынды осрата. Сүллектә, дөйә менән китеп бара. Һәм инде был ҡатынға аптырай, сүллектең ҡап уртаһында ул бер үҙе яңғыҙы, оло йәштәге ҡатын. Һәм инде уға унан һорай: һин кем? Дип һорай, һәм башҡалары. Һәм шул ваҡытта ошо ҡатын Ҡөрьәндәге аяттар менән яуап бирә. Һәм инде артабан улға үҙенең ярҙамын тәҡдим итеп, уны ултыртып алып китә. Һәм инде ошо һөйләшкән ваҡытта ул ҡатын менән бөтә булған һорауҙарға яуапты тик Ҡөрьәндәге аяттар менән ҡайтара. Һәм ысынлап та улар бер-береһен аңлайҙар. Һәм аҙаҡтан инде был ҡатын аҙашып ҡалған була. Аҙаҡтан уны улдары кем икәнен белгәс, был кеше уны улдарын алып барып тапшыра. Һәм инде шул ваҡытта бер улынан һорай: менә ни өсөн һеҙҙең әсәйегеҙ тик Ҡөрьән теле менән генә һөйләшә, тик Ҡөрьәндә булған һүҙҙәр шул аяттар менән генә яуап бирә тигәс, улар әйтә инде: беҙҙең әсәйебеҙ шул тиклем хата һөйләүҙән, шул тиклем тел гонаһынан ҡурҡа, ул тик Ҡөрьән менән генә һөйләшә ти. Менә сәхәбәләр ваҡытында, сәләфтәр ваҡытында, боронғо алтын быуат ваҡытында, исламдың алтын быуаты ваҡытында тип әйтәйек инде, менә шундай кешеләр булғандар. Һәм улар инде яңылыш берәй һүҙ әйтеп ҡуйып, гонаһҡа батып ҡуймайым дип, тап менә ошо Ҡөрьәндәге аяттар менән генә һөйләшкәндәр хатта ки. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан киләһе хәдистә Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм былай тип әйткән: Әксәру зикра, был хәдистә былай тип әйткән: Әксиру зикра хәдимил ләзәт. Был осраҡта инде Ризаетдин Фәхретдинов былай тип тәржемә итә: ләззәттәрҙе киҫә торған, юҡҡа сығара торған нәмәне, яғни үлем тураһында һүҙ бара, күп зикер итегеҙ, яғни иҫләгеҙ. Һеҙҙең ләззәттәрегеҙҙе, рәхәтлекте, күңелләнеүҙәрҙе юҡҡа сығара торған үлемде иҫләгеҙ, ти Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм шулай бойора. Һәм ошондай уҡ аятты беҙ Ҡөрьән Кәримдә лә күрәбеҙ.
Коран Кәримдә лә тап ошо мәгънәлә Аллаһы Тәгалә безгә боера. Ләззәттәрҙе юҡҡа сығарыусы үлемде иҫләгеҙ. Һәм шуға күрә лә һәр ваҡыт үлемде иҫләп тороу был донъяла кешенең төрлө гонаһтарҙан йыраҡ булыуына, Аллаһы Тәгалә ҡушҡандарҙың үтәүенә бер сәбәп булып торалыр. Ризаетдин Фәхретдинов та ошо мәсьәләгә туҡталып былай тип әйтә: үлемдең киҫәктән вә көтөлмәгән, хатта хыялда ла юҡ ваҡытта килеүе мөмкин. Бәлки был хәл күберәк тә. Ысынлап та бер кем дә иртәгә үләм дип әҙерләнеп үлемде көтөп тормай. Күп осраҡта үлем кеше инде тормоштың ҡаҙанында ҡайнап йөрөгән ваҡытта уға шул ваҡытта килә. Һәм ҡыҙғанысҡа күрә күптәр уны улай иртә килер тип уйламай ҙа һәм әҙерләнеп тә өлгөрмәй. Үлемгәме? Сөнки үлем ул Аллаһы Тәгаләгә ҡайтыу. Инна лиллаһи ва инна иләйһи раджиғун тигән һүҙҙәрҙе беҙ инде һеҙҙең менән ҡарап киткән инек. Был һүҙҙәрҙең мәғәнәһе беҙ Аллаһы Тәгаләнеке һәм Аллаһы Тәгаләгә генә ҡайтабыҙ. Шуға күрә лә үлем ул Аллаһы Тәгаләгә ҡабаттан әйләнеп ҡайтыу. Һәм ошо был донъяла нимәләр эшләгәнбеҙ? Аллаһы Тәгалә беҙгә аҡыл биргән. Шул аҡылды нисек итеп беҙ ҡулланғанбыҙ? Аллаһы Тәгалә беҙгә һаулыҡ, сихәт биргән. Ошо һаулығыбыҙҙы беҙ нисек итеп тотонғанбыҙ? Аллаһы Тәгалә беҙгә барлыҡ ниғмәттәр биргән. Ошо ниғмәттәрҙе беҙ нисек итеп Аллаһы Тәгалә юлында ҡулланғанбыҙ? Менә шулар өсөн барыһы өсөн дә яуап бирергә. Һәм шул көндөң етеүен иҫтә тотоу, үлемдең булыуын иҫтә тотоу, имтихандың булыуын иҫтә тотоу кешене был донъяла дөрөҫ йәшәргә саҡыра. Әгәр ҙә кеше был донъя менән алданып китһә, үлемде онотһа, Аллаһы Тәгаләгә ҡайтыуҙы, яуаплылыҡты онотһа, ул бәлким ҡайһы бер саҡта шайтан артынан эйәреп, харам булған эштәр менән мәшғүл булыуы бар. Шуға күрә лә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә бына тап ошондай мәғәнәлә әйтә: үлемде иҫтә тотороғоҙ, ләззәттәрҙе юҡҡа сығарыуҙы. Бөгөн ләззәтләнгән ваҡытта беҙ иртәгә ошо ләззәттәрҙең юҡҡа сығыуын һәр ваҡыт иҫебеҙҙә тотһаҡ ине. Үлемде иҫкә төшөрөү сәбәпле кескенә хисап ителгән бер боҙоҡлоҡтоң ҡылынмай ҡалыуы ла бик файҙалылыр. Әгәр ҙә инде кеше үлемде иҫенә төшөрөп, ниндәйҙер бәләкәй генә бер гонаһ булһын, йә булмаһа берәй хатанан тыйылып ҡалһа, менә ошонда ла иҫ китмәле ҙур файҙа булыр ти. Ләкин үлемде иҫкә төшөрөү, донъя үтеү һәм донъяуи эштәрҙең юлда ҡалдырыуына ҡайғырып түгел, бәлким барасаҡ ергә барыр өсөн әҙерлек күреү маҡсаты менән булырға тейеш. Ысынлап та кеше үлем мәсьәләһендә артыҡ ныҡ уға иғтибар итеп, иртәгә үләм тип шундай пессимист булып, ягъни был тормоштың бөтә булған мәғәнәһен юғалтып, тик ғибәҙәттә генә булып, йә булмаһа бөтөнләй төшкөнкөлөккә биреп йөрөргә лә тейеш түгел. Беҙ һеҙҙең менән әйтеп киткән инек, ғалимдар мосолман кешене осо барған бер ҡош менән сағыштыра. Уның бер ҡанатында тәҡвәлелек, Аллаһы Тәгаләнең язаһынан ҡурҡыу, ә икенсе ҡанатында уның өмөт, Аллаһы Тәгаләнең мәрхәмәтенә, Аллаһы Тәгаләнең ожмахына булған өмөт. Шуға күрә лә, әгәр ҙә ошо ҡоштоң берәй ҡанаты һынһа, ул ҡош бер ҡанаты менән һис тә осалмай, ергә тәгәрә барып төшөп, һәләк булыр ине. Шуға күрә лә, мосолман кешенең дә бер ҡанаты ул өмөт Аллаһы Тәгаләнең мәрхәмәтенә, ә икенсеһе Аллаһы Тәгаләнең язаһынан ҡурҡыу. Менә тап ошондай уртаҡлыҡты тапҡан ваҡытта мосолман кеше был донъяла дөрөҫ йәшәй алыр. Был тормошҡа ла үҙенең өлөшөн бүлеп, һәм дә шулай уҡ киләсәк тормошто ла онотмайса, уға ла әҙерләнеп йөрөр. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов шуға ла беҙҙе киҫәтә, тимәк кеше ошо уртаҡ мәсьәләлә булырға тейеш. Әхирәт өсөн әҙерләнеү менән бергә хәбәрһеҙ йәшәүсе араһындағы айырма ни дәрәжәлә буласағы шунан да мәғлүм инде. Үлемгә әҙерләнеү намаҙлыҡ өҫтөндә ултырыуҙан түгел, бәлким фарыз ғәмәлдәрҙе ихлас менән ҡылыу һәм тыйылған эштәрҙән тыйылыу, әҙәмдәрҙе рәнйетмәү, үткәндәге кәмселектәр өсөн үкенеү, ниндәйҙер гонаһ ҡылған булһаҡ, шулар өсөн үкенеү, халыҡтарға мәнфәғәт килтереү һәм инде менә ғөмүмән кешеләргә изгелек эшләү. Тимәк, үлемгә әҙерләнеү ул ни бары мәсеттән сыҡмайса көнө-төнө буйына намаҙ уҡыу ғына түгел ти Ризаетдин Фәхретдинов. Әммә фарыз намаҙҙарҙы әлбиттә уҡыу кәрәк. Менә шул фарыз намаҙҙарҙы уҡып, шуның менән бергә кешеләр менән матур мөғәләмәлә булып йәшәү, тап менә ошо үлемгә әҙерләнеү. Был эштәрҙең хәләл кәсеп итеү һәм ғаиләне тәрбиә ҡылыр өсөн һөнәр һәм башҡа сәнғәттәр менән шөғөлләнергә хилафлығы юҡ. Кеше әгәр ҙә ниндәйҙер
кәсеп менән шөгыльләнә икән, ул үлемгә әҙерләнмәй дип әйтергә ярамай. Бәғзе бер кешенең бер вакыт калмай мәсеткә баруын үлемдән гафләт итеү вә икенсе бер кешенең кырда кунып һабан һөрөүе үлемгә әҙерләнеү булырга мөмкин. Ысынлап та, кемдер көне-төне буена мәсеттә генә ултырып үлемгә әҙерләнһә, доғалар ҡылып, кемдер ҡырҙа һабан һөрә, һәм был һабан һөрөүенең ниәттәре лә изге, һәм ул иң беренсе фарыз намаҙҙарын ҡалдырмайса, Аллаһ Тәғәлә ҡушҡандарҙы үтәп, хәләлде хәләм тип, харамды харам тип табып, әммә шул уҡ ваҡытта ғаиләһен туйындырам тип, йә булмаһа башҡа күркәм изге ниәт менән һабан һөрә икән, ул да үлемгә шулай әҙерләнә. Шуға күрә лә үлемгә әҙерләнеү ул дөрөҫ булырға тейеш. Димәк, был донъяны ла бөтөнләй ташлап ҡуймайынса, шул иҫәптән был донъяға баш көллө сумып та китмәйенсә, алтын урталыҡты табып, бая үрҙә телгә алған, бер ҡанатында өмөт, бер ҡанатында тәҡүәлек булған ҡош кеүек булһаҡ ине. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Артабан 54-нче хәдистә бындай һүҙҙәр килтерелә. Әкмәлул муъминина иманан ахсанухум хулҡан ва хиярукум хиярукум линнисаихим. Демәк, был хадис шәрифтә Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм былай дип әйтә. Мөъминдәрҙең иманы камил булғаны, холоҡтары гүзәл булғанылар. Һеҙҙең хәйерле ирҙәрегеҙ ҡатындарығыҙға изгелек итеүселәрҙер. Демәк, Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, мусулмандарҙың иң камилдары, иң камил иманлы булғанını, ул уның холҡы, әхләге гүзәл булғанылар. Ысынлап та, беҙ беләбеҙ, әхләк ул ниндәйҙер кимәлдә кешенең менә шул дини белеменең, кешенең диненең, Аллаһ Тәғәләгә ышаныуының гүзәл бер сағылышы. Әгәр дә кеше менә ошо Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейхи ва сәлләм һүҙҙәрен белеп, уларҙы ҡулланып йәшәһә, Аллаһ Тәғәләнең Ҡуръан Кәримдә бойорған әмерҙәренә тоғро булһа, ысынлап та ул менә шул гүзәл холоҡлы булырға тейеш. Һәм бында, әлбиттә, беҙҙең өсөн иң күркәм өлгө Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва сәлләм ул үҙе. Пәйғәмбәребеҙ холҡы буйынса иң ҙур өлгө күрһәтеүсе ине. Ул һәр ваҡыт һәр бер кеше менән күркәм итеп аралаша белде, һәр бер кеше менән уртаҡ тел таба белде. Үҙенең ғаиләһенә, ҡатындарына һәм башҡа дуҫ-иштәренә, яҡындарына күркәм, яҡын кеше була алды. Һәм ошолар менән, бары тормошы менән ул беҙгә өлгө күрһәтте. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов былай тип әйтә: гүзәл холоҡлы кеше үҙ ғаиләһендә булған кешеләргә лә, башҡаларға ла, гүзәл мөғәләмә лә мөмкин ҡәҙәр изгелек ҡыласағы тәбиғи эш. Ләкин Рәсулуллаһ ҡатындар һәм хосусан ғаиләлә булған ҡатындарға изгелекле булыуҙы кәрәклеге тураһында әйткәнде беҙ айырып әйтергә мөмкин. Ысынлап та, кеше башҡа кешеләр менән мөғәләмә һөйләшә, әммә шулай да уның иң күркәм һөйләшеүе үҙенең ҡатыны менән булырға тейеш, үҙенең ҡатынына ҡарата хөрмәт күрһәтергә тейеш. Ҡатындарға изгелек итеү һәм гүзәл мөғәләмәле булыу йөмләһендә ошо нәмәләр һаналалыр. Өҫ баштарын ҡарау, ҡатын-ҡыҙҙың хәләл ризыҡ менән тәрбиә итеү, диндә мөһим булған мәсьәләләрҙе өйрәтеү, золом һәм башҡаса рәнйетеү ҡылмау, йәғни ҡатын-ҡыҙҙы золом итмәү, уны рәнйетмәү, һәм дә инде тиҙ ҡыҙыусан күрһәтеүләренә сабыр менән ҡаршы тороу. Әгәр дә ҡайбер саҡта ҡатын-ҡыҙҙар ниндәйҙер мәсьәләлә ҡыҙып китһәләр, йә булмаһа ниндәйҙер һүҙҙәр әйтһәләр, шул осраҡта сабырлыҡ ҡылыуҙар. Быға ҡаршы иһә ҡатындар ирҙәренең өйҙәрен тәрбиәләп тороу һәм ирҙәрен ризаландырыу бурысы ғына уларҙың өҫтөндәлер. Ҡатындар өй тәрбиәһе тураһында хеҙмәтселәрҙән түбән дәрәжәлә булмаҫҡа һәм дә уларҙы ҡаратып тотоп үҙҙәре эш эшләп йөрөмәҫкә тейеш. Яғни, ысынлап та, беҙҙең ислам дине тураһында һүҙ алып барған ваҡытта ҡайһы бер кешеләр телевизорҙан булһын, йә булма динде белмәгән кешеләр йыш ҡына ислам имеш тә ҡатын-ҡыҙҙың дәрәжәһен төшөрә тигән мәғәнәлә әйтәләр. Юҡ, әгәр дә беҙ хәдис шәрифтәребеҙҙе, Ҡөрьән Кәримдәге аяттарыбыҙҙы уҡыһаҡ, беҙ бының киреһенә инанабыҙ. Киреһенсә, ислам динендә ҡатын-ҡыҙға ҡарата иҫ китмәле хөрмәт, уның хоҡуҡтары
ис китмәле, югары кемәлгә куелып, оны һакланырга тиеш. Шуңа күрә лә менә монда ла Ризаетдин Фәхретдинов та әйтә, хатын-кызга карата ир-егеттең, ир-аттың бурыстарын һанаганда улар безнең бик күп кенә. Ә хатын-кыздың ир-атка карата булган төп бурысы оның өйөн тәрбияләп, һәм инде уны ризалатып тору, менә шунан гына гыйбарәт. Ә ир-егет менә ул тулыһынса ошо үзенең гаиләһен карарга тиеш. Шуңа күрә лә инде хатындар шулай ук Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, хезмәтче ул түгел ти. Хатын-кыздар хезмәтче түгел. Хатын-кызды ир кеше эш эшләтер өчен, үзенең йортын карар өчен, мал-товарын тәрбияләр өчен алмай. Чөнки бұл хезмәтченең вазифаһылар. Ә хатын-кыз ул ир-егеттең, ир-аттың янә тормыш юлында озаты барусы, күңел тыныслыгын табусы эргәһендә булган иң якын иптәше, уның якыны. Шуңа күрә лә инде менә Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, хатын-кыз ошо эшләгән вакытта, әгәр дә эшләргә булһа, хезмәтченән дә түбән дәрәҗәгә төшеп китмәһен ди. Ошулардан хак булырга кирәк. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан киләһе хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям былай дип әйтә: "Ала ухбирукум би афдала мин дараҗатис сиям вас-салати вас-садақа." Мин һезгә урада, намаз һәм садақаның да яхшырак булган гамәл тураһында хәбәр итәйемме? Һәм инде артабан ул әйтә: "Ислаху затил бәйн." Димәк, ул кешеләр араһында уртак тел табу, кешеләрне дошманлашкан кешеләрне яраштыру, кешеләрне яраштыру. Ва фасату затил бәйн хиял халиқа. Ягъни, әгәр дә инде менә ошо кешеләр араһындагы ызгышлык, ара быҙыу, ул кешеләрне һәлак итеүселәр ди. Монда иң беренсе бер мәсьәләгә тукталып китәһебез килә. Менә ошондай хадис-шәрифтәрдә булһын, башка галимдарда еш кына ошондай һүҙҙәр осрай. Намазға, ураҙаға ҡарағанда ла яҡшыраҡ ғәмәл ул кешеләрҙе, менә был хадистә килә, яраштырыу булһын, я башҡа ғәмәлдәр. Ҡайһы бер саҡта хәҙерге ҡайһы бер мосолмандар ошоларҙы туранан-тура ҡабул итеп дөрөҫ аңламайҙар. Улар әйтәләр, имеш тә, мәҫәлән, кешеләрҙе үҙ-ара яраштырыу ул намаҙға ҡарағанда ла яҡшыраҡ ти. Әммә иғтибар итегеҙ, был осраҡта көнөнә 5 тапҡыр уҡлый торған намаҙ тураһында һүҙ бармай. Ураҙаға килгәндә, Рамаҙан айында тотола торған ураҙа тураһында һүҙ бармай, ә бында нәфил намаҙ һәм нәфил ураҙа тураһында һүҙ бара. Нәфил тигән һүҙ ул өҫтәлмә. Фарыз намаҙы уҡығандан һуң өҫтәлмә рәүештә үҙенең ваҡыты булғанда Аллаһ ризалығы өсөн уҡылған намаҙ өҫтәлмә рәүештә шул нәфил намаҙ тип уҡыла. Һәм дә атала. Шулай уҡ ураҙаға килгән ваҡытта, Рамаҙан айынан тыш, башҡа берәй ваҡытта өҫтәлмә рәүештә тотолған ураҙа ул нәфил ураҙаһы. Дүшәмбе һәм көсө йома көндәре тотолған ураҙалар булһынмы, башҡа ураҙалар булһынмы, әммә бында нәфил ураҙа тураһында һүҙ бара. Шуға күрә лә бында был мәсьәләне дөрөҫ аңларға кәрәк, мөхтәрәм йәмәғәт. Ҡайһы бер саҡта һуңғы арала шундай кешеләрҙән ишетергә була. Менә зикер итегеҙ, Аллаһ Тәғәләгә иҫләгеҙ, Аллаһ Тәғәлә зикер эшләйек. Намаҙ уҡымаһаҡ та була. Намаҙ уҡығансы күп итеп зикер итеү ул дөрөҫөрәктер дип әйтәләр. Аллаһ Тәғәлә үҙе һаҡлаһын бындай һүҙҙәрҙән. Аллаһ Тәғәлә беҙгә көнөнә 5 тапҡыр намаҙҙы фарыз иткән икән, беҙ уға ҡарағанда ла тағы ла нимәлер яҡшыраҡ бар тип бер дә әйтә алмайбыҙ. Сөнки был Аллаһ Тәғәлә тарафынан беҙгә мәктүб, яҙылған, фарыз ителгән. Шуға күрә лә беҙ уны уҡырға тейешбеҙ. Әйткәндәй, тап ошо мәсьәләне беҙгә Ризаетдин Фәхретдинов аңлатып китә. Ғибәҙәттәрҙең иң һауаплылары фарыз ғәмәлдәр булғанлыҡтан, был урында намаҙ, ураҙа һәм садақалардан нәфил намаҙ, нәфил ураҙа һәм нәфил садаҡа маҡсат икәнлеге үҙенән-үҙе мәғлүм ине. Ҡыҙғанысҡа күрә, бына ошоно Ризаетдин Фәхретдинов үҙенән-үҙе мәғлүм тиһә лә, күп кешеләр аңлап етмәйенсә, менә халыҡты шундай һүҙҙәргә өйрәтәләр. Һәм йыш ҡына халыҡтан беҙ шундай һүҙҙәр ишетәбеҙ. Менә намаҙ уҡығанға ҡарағанда, минең кешеләр менән яҡшы итеп мөғәләмә аралашыуым ул күпкә хәйерлерәк тиҙәр. Кешеләр менән яҡшы аралашыу ул ысынлап та хәйерле, һәм ул беҙҙең сөннәтебеҙҙән, һәм ул ғибәҙәт тә, уның өсөн сауап та алырбыҙ, дөрөҫ ниәт менән булһаҡ. Әммә намаҙ менән уны сағыштырыу дөрөҫ түгел.
намаздың үз урыны, кешеләр белән мөгамәлә аралашу үз урыны. Улар барыһы ла ислам диненең эчендә. Ислам дине я намаз гына, я кешеләр белән яхшы аралашу гына түгел. Ислам дине уларның икеһе дә һәм башка шулай гыйбадәтләрдә һанаган вакытта. Шуңа күрә лә һәрбер әйбернең үзенең урыны була. Һәм шуңа күрә лә инде кайбер сакта менә ошо безгә фарыз ителгән намаз уку булһын, ураза тоту булһын һәм башка әйберләрне нәфил уразалар менән, нәфил намазлар менән бутамаек. Шуңа күрә лә еш кына галимдар ошондай һүзләр әйтәләр. Нәфил намаз урынына, мәсәлән, кешеләр менән күркәм аралашуым яхшырак. Ысынлап та, өстәлмә намазлар укыгансы кемгәлер барып ярдәм итүе, шул кул эшендә мәсәлән, ул бәлким саваплырак та булуы ихтимал. Я булмаһа, ошо вакытта, менә бу хәдискә килгәнебезсә, кешеләр арасында кешеләрдә яраштыру, кешеләр арасында булган низахты бетерү, низахты яйларга тырышу, көйләү, менә ысынлап та Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең әйтүе буенча, ул өстәлмә намазларга, өстәлмә уразаларга караганда күпкә хәерлерәк. Әмма тагы да бер әйтергә төшереп китәм, фарыз ураза менән, фарыз намаз менән буны зинһар мөхтәрәм җәмәгать бутамаяк. Артабан ошо мәсьәләне дәвам итеп Ризаетдин Фәхретдинов былай дип яза. Авыл халыктары бәгъзе вакыт бик юк нәмәләр өчен асуланып, береһе өстенә мәхкәмәләргә, судтарга, ягъни кагызлар бирешәләр, хөкемләшеп, көндәрен узгарып, кандарын бозып йөриләр. Менә шундай осрактарда булгылай, бер үк авылда яшәгән кеше, күршеләр булһын, хатта кайһы бер сакта тугандар булһын, ниндәйдер бер мәсьәләлә уртак тел таба алмайса, бер-берен судка биреп, бер-беренә дошман булып йөриләр ди. Ризаетдин Фәхретдинов артабан былай дип тәкъдим итә. Әгәр дә авылдың яхшы карттары, олы кешеләре ошо кешеләрдә килештереп йөрәһәләр, кайһы гына оста ике кеше араһы бозылган ишетү менән ут һүндерергә барыусы рәвешендә тизлек менән барып, шуларның асы уттарына һыу һибеп һүндерһәләр, кулдарын тоттырышып яраштырһалар, дөньяла рәхмәт ишетерҙәр. Ошо хәдискә ярашлы ахирәттә лә нәфил намаз, нәфил ураза савабын алырҙар ине ти. Ысынлап та, бындай осракта безнең күбрәк мөхтәрәм булган олы кешеләребез ярдәм итергә тейештер был мәсьәлә. Сөнки яшь кешенең кемдерлер яраштырыуы бик авыр мәсьәлә. Ә бына инде олы кеше үзенең тормыш тәҗрибәһенән сыгып, үзенең абруйынан сыгып, ошо яшьтәрдә араһында килеп сыккан ызгышты ул хәл итәргә тырышырга тиеш. Шуңа күрә лә олы аксакалдарыбыз, олы апай агайдарыбыз ошо мәсьәләләргә битараф булмай, әгәр дә инде ниндәйдер гаилә араһында булһын, күршеләр араһында булһын, бер авыл кешеләре араһында булһын, ниндәйдер берәй низах килеп сыкһа, уларга барып, уларның ошо мәсьәләһен хәл итәргә тырышын, уларны яраштырырга, дуслаштырырга тырыша. Иншалла, әгәр дә килеп сыкһа инде, Ризаетдин Фәхретдинов әйтмешләй, ул ураза, өстәлмә рәвештә тоткан ураза һәм өстәлмә рәвештә укыган намаз саваптарын алыр ине ти. Һәм дә шулай ук ошо мәсьәләнән Ризаетдин Фәхретдинов дөйем мусулман дөньяһы проблемаһына ла күсеп китә. Һәм инде ул әйтә, менә ошо әлеге вакытта безнең мусулман дөньяһында кызганычка күрә ошо холыктарны төзәтмәү сәбәпле дөйем өммәтебез проблемаһы булып тора ти. Һәм ул былай дип яза. Ләкин әһле ислам ошо ифтирак һәм үлфәтһезлек хасталыгында һаман да котыла алмай ти. Я булма ошо айырылышыу проблемаһынан һаман да котыла алмай ти. Һәм кулда форсат бар вакытта быга сара табу хакында иҗтиһад итмәй. Ошо мәсьәләне хәл итәргә тырышмай. Исламлап та бит беләбез, мусулман җәмгыяте ул бер кешенең тәне кеүек булырга тиеш. Ул бергә булырга тиеш. Әмма ошо мусулмандар араһында булган кайһы бер низах уларның һәр береһен айыра. Булары бында, икенчеләре икенче ердә. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов ошо өчен борсылып былай дип был мәсьәләне хәл итү юлын күрһәтә. Әгәр дә һәр кем үз холкын төзәтһә һәм үз гаепләреннән пакланһа, ислам милләте бул көн әсәнән туган кеүек саф бер милләт буласак һәм дөнья беткәнгә кадәр бер гаилә булып, бер хаят булып гомер һөрәсәктер ти. Шуңа күрә лә һәр бер кеше үзеннән башларга тиеш. Үз холкын төзәтергә, мин үз гаебен төзәттем дә, башкалар төзәтмәйдәр дип әйтергә тиеш түгел. Чөнки бундай һүз һөйләү үзе үк гаептер ти. Гаепте төзәтүнең галәмәте гөнаһты башкаларга тапшыру түгел, бәлки киреһенчә башкаларның гаепләрен үз өстенә алыудыр ти Ризаетдин Фәхретдинов. Ысынлап та,
Әлеге вакытта ла мөселмандар арасында менә шул бердәмлек булдыру ул зарур эш. Шуңа күрә лә мөселмандар улар бер-берен ниндидер мәсьәләләргә гаепләргә тиеш түгелдер. Уртак ултырып һөйләшеп, килешеп, ислам дине өсөн, мөселман халкы өсөн бергә эштәр башкарһа иде. Менә шул вакытта безнең ысынлап та Ризаетдин Фәхреддинов әйтмешләй, ислам милләте кабаттан әсәрдән туган кебек сафланыр, пакланыр һәм кыямәт көненә тиклем Алла бирһә киләсәктә шундай хәлдә калыр. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Киләһе 56-нчы хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән һүзләрдә Ризаетдин Фәхреддинов булай дип тәрҗемә кылган. Һеҙҙең хәйерле әҙәмегеҙ кем икәнлеге хаҡында хәбәр бирергәме? Хәйерле әҙәмегеҙ шул кешеләр, унан изгелек көтәләр, яуызлығынан тыныс булалар. Хәйерһеҙ әҙәмегеҙ шул кешеләр, унан изгелек көтөлмәҫ, яуызлығынан имен булынмаҫ. Яғни, иң хәйерле кеше ул ниндәй кеше? Бер кеше һәм ул кешенән кешеләр тик изгелек кенә өмөт итә һәм унан яманлык бер ҡасан да көтмәйҙәр. Һәм иң киреһенсә уның, тимәк, хәйерһеҙ кеше, унан һәр ваҡыт кешеләр яманлык көтәләр, бер ҡасан да изгелек көтмәйҙәр. Менә шундай. Шуға күрә лә инде кешеләрҙең араһында күркәм мөнәсәбәт булдырып, әгәр дә кешеләр ниндәйҙер берәй кешене хөрмәт итеп, унан тик яҡшы ғына эштәр көтөп, бер ҡасан да унан ҡурҡмаһалар, уға ышанып торһалар, менә Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтмешләй, ул иң хәйерле кешеләрҙең береһеләр ди. Шуға күрә лә кешеләр араһында гүзәл холоҡ күрһәтеү, улар араһында абруй яулау ислам динендә күркәм әйберҙәрҙең береһе. Бының өсөн, әлбиттә, мосолман кеше ул дөрөҫ юл менән барырға тейеш. Әгәр дә шәриғәт ҡушҡанса йәшәһә, ысынлап та ул кешеләргә зыян килтермәҫ. Һәм кешеләр араһында тик абруй ғына яулар. Беҙҙең тәүге хәдис шәрифтәребеҙҙең береһендә лә бит Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям мосолман кеше кем тигән ваҡытта мосолман кешенең ҡулынан да, теленән дә башҡа кешеләргә зарар булмаҫ дип. Ысынлап та мосолман кешенән бүтән кешеләр ҡурҡып торорға тейеш түгел. Был беҙҙе алдар, был беҙҙе рәнйетер, был беҙгә хыянат ҡылыр тип бер ҡасан да уйларға тейеш түгел. Сөнки мосолман кеше үҙен һәр ваҡыт шулай итеп күрһәтергә тейеш. Һәр бер эштәрҙә үҙе шулай башҡарырға тейеш. Аҙаҡтан уның тураһында тик яҡшы ғына фекерҙәр булып, уға һәр ваҡыт ышанһалар. Менә шуға күрә лә мосолман ул ышаныслы кеше.